Huriana hina holongan di bagasan Yesus Kristus tuhatai, di minggu sadarion marolop-olop jalan marlas ni roha dohita, alanang digohi debata baga-bagana, mangusehon tondi parbadia, songgop tua kasih sehana doho salut akan naporsea. Ai marhite siani maju ojak ni huriani tuata, jalarara di sandok portibion. Mauliate madiho Tuhan, alanunga di usehoko tondim. Di hari Pentakosta sadarion, anggiat magabe baru haporseaon nang pakirimota, lumobi di namangae dope hita, alani pangontak ni pandemi COVID-19 di sandok gulmit ni ngoluta. Di lehon debata doton dina paimbaruhon, dohot margogoyohon hita makamonangon, akka parukilotai, diganuk partikian nata bolus. Ale Tuhan, tondim toktong anggogoyon. Atong di bagasan las nirohan namang olop-olop bogot mahita tu parsoran nabadia, rap dohot debata di tonga ni huriana. Tasomba matuhan debata, marende hita siam buku ND nomor 462 ayat sada saat ayat tolu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Sian sion situani hina denggan marsindondang debata, say narodo debata jaladang tagamon hohom ibana, ay songondo di dok Jahoba. Usehono kuma ay tu akan nama uas dohot akas sunge tum nama hiang. Usehono kuma tutu tondiku tu pinoparmuna, nueng jala pasu-pasuku tu pinoparmu sogot. Jahoba do debata, jala ibana manondang hita. Tambaton hamu ma aka pelan pestai sarro di aka tanduk ni langgatan. Haleluya. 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 Martan yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohan nasumurung. Mauliate ma di pasar rohan nami tuho. Alani basam nasohalu pawani. Dang ditadik konho akan naporseai gabe pujung di tanon. Tondim nabadiai do dilehon ho gabe arta na umbarga di hami. Donga ni matok tong huriam na pinau jakmi di tanon. Asa toktong margogo marhat tidang goarmu tung songon dia pena masa. Ho do debata na husomba hami jalan ata puji ro di saleleng-leleng na. Hupasaat hami matang yang namion di bagasan goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tatangihon mapatik ni debata di pesta parjolo hasasaur ni ton di perbadia sadarion. Imana tersurah di Pesalmen 2 ayat 10 sada, songonon madidok disi. Oleh hamu ma Jahoba dohot biar ni roha, jala marolop-olop mahamu huhut akahitir. Ido saatna, atong mangido gogo mahita tu debata, lau mangulahon na hombar tu patik nai. Ale Tuhan debata, saya pergugui mahami, mangulahon na hombar tu patik. Amin. Marunduk ni roha toboti sude pamai muna torpa jengkebu sude pasatu Jesus sandong diri sai tong pasungguhon mangkong nai tasor awar dosa manurut lomong tunggu nanggar nanti saya akan depan Tuhanmu pergoloi waris malu suci dosami. Tato poti ma dosata tuadopan ni debatata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus, hodo debata pargogo na sohatu dosan si topa nasa ana adong, paruhum na tigor na menguhumi jolma manisiai. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami, akan nahula hami marhite siam pangalosio nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami naroai, nang siam pakatayon nami nasoture, ro di pangole nami dihisap-hisap ni rohanami. Na tamatu situtu dohona uhung hami, alani dosa nami i. Alai na tarsosol bagi doha minuaing alani, asi maroham di hami ale debata nami. Pardengan basa jala para siroha doho alani anak haholongan di roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Oh, Debata
Hami akan sudut nap. Hari sujud nanti di doa khusus Allah. Terpesan kami dan kerasaan. Allah kaya kami mengatur di bos. Akati kehidupan alaihi wasallam Atong tatangihon ma baga-baga ni debata taringot tu hasesa ni dosata nagodangi. Roma hamu asa mangolu tondimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung surarara dosamuna songon abit bunga dap-dap, botar dohu bahenokku songon itak. Nang perara songon abit husubba gabe songon hapas do muse. Hasangapon ma di debata na dikinjang. Amin. Amin. Nalung hati dakon hami agogo on bitoto paluahon nama dosa nama jahat nabolo inananmu rohanami tondiri manggohiri pakai dohon ngolunami gabe ulah-ulahi sai papuli rohanami gabe pangoloi tiho asa-asa halahami lama katindak konho ingananmu rohanami tondiri manggohi make dohon ngolunami gabe ulah-ulahi. Turpuk epistel di pestata sadarion tar surat di Yohanes itu ayat 37 saat 30 sia. Songonon mahatana didok disi. Dungi di hari pesta nat parpudina sumangapi, jonjong ma Yesus disi, di pagogo masuara namandok. Molo adong nama was tua umai bana rominum. Alai taringo tutondi do idok hata ordeng. Imas jaloni akan nagabe porsea di ibana. Ido satna. Martua do akan tumangihon hata ni debata jalan nau peotsa. Amin. Tu pagi roh
makatidakon haporsiawatai songon pakatidakonon ni dongatta saporsiaon di sandok portibion. Ra mahita mandok. Au porsia libata Jehovah, ino ama paguluna suatu santro. Au porsia Yesus Kristus, anak libata Jehovah sasadari, imana kedua Ismail, nagabedaria setori porbadia, andora kesabuhan, idolata, natunau noberi, kita memohon seratus, anak tetap pajak dengan penuh silang, natua turun di kanon, namulah mamulu di hari rumah, namanya Yusuko, lalu dulu siapa libata Jehovah, amanya pada doa kesurutannya, Timon paling mulai kebut sana, mamulu ada mamulu doa. Awal siaran kami korbadia, jalan Allah sadar kuliah nabadia, kuliah kapan pasti kapan nabadia, doa biasa sangat, doa kayak nama mulak mau susu dan juga bagi kamu, doa Amin.
Shalom, Horas, selamat hari Minggu Pentakosta bagi kita semua, Amang Inang, jemaat yang hadir di gereja hari ini dan juga jemaat kami yang hadir melalui live streaming di rumah masing-masing. Izinkan kami membacakan beberapa poin dari warta jemaat kita yang boleh menjadi perhatian kita bersama-sama. Yang pertama, nama minggu. Minggu ini adalah Minggu Pentakosta yang pertama, Pesta Parjulu Parningotan Ari Hasasaor ni Todi Porbadia, dengan topik Hidup dalam Roh Tuhan, Mangulu di Bagasan Todini Debata. Nomor 3, pelayanan kebaktian Pentakosta yang kedua. Besok hari Senin 6 Juni 2022 gereja kita akan mengadakan ibadah untuk kebaktian Pentakosta yang kedua yang akan dilangsungkan secara onsite maupun live streaming di gereja kita. Kita masuk pukul 19.00 WIB. Kami mengundang seluruh jemaat untuk bisa hadir di gereja dalam ibadah besok. Kemudian nomor 5A, pada hari ini Minggu 5 Juni 2022, persembahan Minggu pada ibadah pukul 7.00, pukul 10.30 dan pukul 17.00 WIB akan dilaksanakan dalam 2 amplop. 1 amplop untuk huria, pembangunan dan nambar boho, yaitu Ulaon Zending HKBP, dan 1 amplop lagi persembahan khusus dana sosial untuk keluarga Nyonya L. Tambun Borusitorus atas meninggalnya Amang M. Tambun beberapa waktu yang lalu. Kemudian minggu depan, Minggu 12 Juni 2022, kita juga akan mengumpulkan persembahan di setiap ibadah dalam 2 amplop, yaitu amplop pertama untuk huria pembangunan dan nambar boho, yaitu Ulaun kategorial remaja HKBP, dan 1 amplop persembahan khusus untuk mendukung LPPD Jawa Barat dalam kegiatan Pesparawi ke-13 di Yogyakarta. Nomor 6, jemaat lahir. Pada hari Sabtu 28 Mei 2022 telah dikaruniai 1 orang anak perempuan, yaitu anak pertama bagi keluarga P. Butar-Butar, Ibu Sitrai Boru Sitorus di Karawang, ibu dan anak dalam keadaan sehat. Nomor 7, jemaat meninggal. Pada hari Rabu 1 Juni 2022 di Bandung telah meninggal dunia Bapak Monstar Tambun, beralamat di Jalan Pasir Impun nomor 45 Bandung, Jemaat Sektor 3 45 Dago. Tutup usia 71 tahun 8 bulan dan telah dimakamkan pada hari Jumat 3 Juni 2022 di TPU Cikadut Bandung. Keluarga yang ditinggalkan istri Nyonya L. Tambun Boru Sitorus, kita doakan kiranya Tuhan memberikan kekuatan iman dan penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan. Nomor 8, Jemaat Parguru, mulai hari Minggu
Juni 2022 telah menjadi ruas Parguru. Keluarga Haris Leonard Silaban, Ibu Indrayati Rosia Kartiana, beserta dengan 3 orang anak, Alexander Hiskia Prawira Utama Putra Silaban, Alexandra Gabriela Leonika Putri Boru Silaban, Alfredo Hosea Anggito Putra Silaban, alamat di Jalan Alfa 2 nomor 7 Cigadung, Bandung. Nomor 10, Dewan Koinonia Punguan Inahana pada hari Kamis 9 Juni 2022 pukul 10.00 WIB sampai dengan selesai akan diadakan kegiatan Partangyangan Inahana HKBP Distrik 18 Jabar Tinggi di HKBP Cikampek. Pendeta Rory Sibarani akan memimpin Punguan Inahana yang akan mengikutinya. Nomor 11, Dewan Marturia Kebaktian Doa bulan Juni. Kebaktian Doa bulan Juni akan dilaksanakan hari Senin tanggal 13 Juni 2022 pukul 18 WIB dengan tema Indah Rancangan Tuhan dalam Hidup Kita. Khotbah akan dilayangkan oleh Pendeta Rory Sibarani. Seluruh jemaat diundang untuk mengikuti ibadah tersebut secara onsite dan live streaming di saluran YouTube HKBP Bandung Reformanda. Nomor 15, Partangyangan Sektor. Partangyangan Sektor gabungan dilaksanakan di gereja kita setiap hari Jumat pukul 19 WIB dan dapat diikuti melalui Zoom dan live streaming. Tuan rumah Partangyangan hari Jumat tanggal 10 Juni 2022 adalah keluarga Nyonya RS Sihombing Boru Pasaribu dari Sektor 12 Riau Antapani Arcamanik Patra Komala. Seluruh jemaat diharapkan untuk bisa mengikutinya. Nomor 16, Kebaktian Penghiburan. Pada hari Minggu 12 Juni 2022 setelah kebaktian pukul 10.30 WIB, gereja kita akan mengadakan kebaktian penghiburan kepada keluarga Nyonya L. Situmorang Boru Tambun, Sektor 10 Pajajaran, atas meninggalnya Bapak Antonius Situmorang beberapa waktu yang lalu, dan keluarga M. Purba Boru Nababan, Sektor 10 Pajajaran, atas meninggalnya ayah dari Nyonya M. Purba Boru Nababan beberapa waktu yang lalu. Kebaktian penghiburan dilaksanakan di gereja Jalan Sumedang nomor 2. Nomor 17, ibadah pisah sambut pendeta di HKBP Resort Bandung Tengah. Yang pertama, pangojakonon pendeta fungsional, yaitu Pendeta Vandalen Gultom SSI, dilaksanakan hari Minggu 12 Juni 2022. Yang kedua, Pagojakonon Pendeta Rory Sibarani STH di HKBP Teladan dilaksanakan Teladan Medan dilaksanakan tanggal 26 Juni 2022. Yang ketiga, pisah sambut Pendeta HKBP Resort Bandung Tengah di HKBP Bandung Reformanda kita laksanakan hari Minggu 17 Juli 2022. Informasi yang berikutnya nanti akan kita sampaikan kemudian hari. Nomor 20 sebagai himbauan Amang Inang untuk warta jemaat. Dalam rangka upaya mengurangi pemakaian kertas, maka dihimbau agar jemaat dapat memanfaatkan fasilitas warta jemaat dan tata ibadah yang sudah dibagikan secara digital PDF melalui WhatsApp group di sektor masing-masing dan dapat diakses melalui link atau barcode yang ada di meja kita masing-masing. Jadi warta jemaat dan tata ibadah diutamakan untuk jemaat lansia dan setiap keluarga dihimbau untuk membawa pulang 1 warta jemaat saja. Yang kedua, amplop persembahan. Gereja kita telah mencetak kembali amplop persembahan
Jadi jika kami memohon, jika ada di antara kita mungkin di rumah yang terbawa amplop persembahan itu, jika kami berharap untuk bisa dikembalikan kembali ke gereja melalui administrasi gereja kita. Nomor 25, ucapan selamat ulang tahun. Gereja mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun dalam minggu ini, mulai tanggal 30 Mei sampai 5 Juni 2022. Apakah di antara 19 nama yang tercantum di warta kita ada yang hadir pada hari ini? Kami mohon dengan hormat untuk berdiri. Ya. Terima kasih Amang, mohon tetap berdiri. Firman Tuhan bagi yang berulang tahun pada hari ini, pada minggu ini adalah tertulis dalam Yohanes 16 ayat ke-21, seorang perempuan berduka cita pada saat ia melahirkan, tetapi sesudah ia melahirkan anaknya, ia tidak ingat lagi akan penderitaannya karena kegembiraan bahwa seorang manusia telah dilahirkan di dunia. Dok do rohani boru-boru laho manubuhon poso-posona. Ainang songgop hasa sangana. Alain dung tubuh poso-posoi dang be diingot na porsuki dibahen halalas ni rohana ala nang tubuh jolmai tu hasianganon. Selamat ulang tahun Amang Inang. Semoga panjang umur dan sehat selalu dan Tuhan memberkati. Silakan dulu Amang. Yang terakhir, berita keuangan. Dalam minggu ini, gereja kita menerima untuk huria 20.727.900 rupiah, untuk pembangunan 902.900 rupiah, untuk kantor pusat 2.924.200 rupiah, dan yang lain-lain 6.024.000 rupiah. Demikian Amang Inang warta jemaat kita untuk minggu ini. Jika ada kesalahan dalam penulisan baik nama maupun jumlah persembahan yang diberikan, bisa langsung mengkonfirmasi ke bagian administrasi gereja maupun ke bendahara huria. Dan jika ada Amang dan Inang yang memerlukan konseling dalam rumah tangga atau pergumulan sehari-hari, boleh menghubungi pendeta resort kita di kantor gereja. Baik Amang Inang, mari kita bersatu hati untuk menaikkan doa syafaat kita bagi Tuhan. Bapa di surga, Allah dalam Kristus Yesus Tuhan dan Juru Selamat kami bersyukur Tuhan karena kasih dan penyertaan-Mu bagi kami. Pada hari ini kami boleh beribadah mengingat turunnya Roh Kudus yang Engkau berikan bagi kami Tuhan. Terima kasih untuk penyertaan-Mu, biarlah Roh Kudus Tuhan senantiasa ada dalam hati kami, sehingga dalam kehidupan kami sehari-hari kami boleh dipimpin oleh Roh Tuhan dan kami boleh menghasilkan buah yang baik untuk kemuliaan nama Tuhan. Bapa di surga, pada siang ini kami mau menaikkan doa syafaat kami. Kami berdoa Tuhan untuk bangsa dan negara kami Tuhan. Kami bersyukur Engkau telah memimpin bangsa negara kami ini. Tapi untuk itu Tuhan kami terus mau berdoa, kiranya Engkau yang terus menjaga bangsa dan negara kami ini Tuhan, terutama para pemimpin kami, sehingga mereka boleh menghasilkan kebijakan-kebijakan, peraturan-peraturan yang boleh mensejahterakan seluruh warga negara ini Tuhan. Khususnya Tuhan pada hari ini di mana harga-harga masih belum stabil, suasana politik di tahun yang akan mengadakan pemilihan, biarlah Tuhan yang menjaga kondisi tetap suasana tenang di negara kami ini Tuhan, khususnya bagi beberapa kelompok ekstremis, kelompok yang mau memecah belah Tuhan, yang mau menggantikan ideologi negara kami. Biar Engkau yang terus menjaga Tuhan, supaya kebinekaan dan toleransi boleh terus terjaga di negara kami ini Tuhan. Bapa di surga, kami juga
berdoa untuk pimpinan kami, Bapak Gubernur Ridwan Kamil yang pada saat ini sedang berduka Tuhan, karena Engkau telah mentakdirkan seorang putranya Tuhan. Biarlah Engkau juga yang terus memberikan kekuatan dan penghiburan buat keluarga, sehingga beliau boleh terus kuat dan terus boleh menjalankan roda pemerintahan di Jawa Barat ini Tuhan, dengan kekuatan dan kebijakan yang berasal dari Tuhan saja. Terima kasih Tuhan. Pada saat ini juga kami mau menaikkan doa kami bagi jemaat kami yang saat ini dalam keadaan sakit, baik yang di rumah maupun yang dirawat di rumah sakit. Kami berdoa untuk Amang SR Sibarani, Inang Nyonya P. Panjaitan Boronadeak, Nyonya RS Sihombing Boru Pasaribu, Amang JL Tobing, Nyonya Sinaga Boru Siregar, Nyonya Sitorus Boru Tambun, Nyonya TS Utauruk Boru Lumban Tobing, Amang M. Simbolon, Nyonya S. Simbolon Boru Pasaribu, Nyonya T. Manulang Boru Tambunan, Nyonya Tampu Bolon Boru Samosir, Amang D. Pakpahan, Situa Nyonya Pakpahan Boru Tampu Bolon, Amang A. Manulang, Situa KM Panggabean, Amang DJ Situmorang, Nyonya Situa CL Situmorang Boru Pakpahan, Nyonya Siregar Boru Aritonang, Nyonya Rotua Margareta Marbun Boru Purba, Nyonya Huta Barat Boru Siregar, dan Nyonya S. Sinaga Boru Napitupulu. Ya Allah, sumber pengasihan kami serahkan mereka dalam tangan-Mu Tuhan. Biarlah Engkau yang terus menguatkan dan boleh memulihkan kesehatan mereka Tuhan, sehingga mereka senantiasa menyerahkan hidup mereka dalam tangan-Mu dan terus berharap akan kesembuhan dari Tuhan. Dan kami berdoa untuk setiap langkah pengobatan yang mereka jalani, dan orang-orang yang merawat mereka, para dokter dan obat-obatan yang mereka makan Tuhan. Berkatilah itu semua ya Allah, supaya itu juga boleh menjadi jalan untuk kesembuhan mereka. Terima kasih Bapa di surga. Kami juga mau berdoa untuk adik kami Timothy Simbolon, yang hari ini boleh terus tumbuh kembang dengan baik Tuhan, untuk komunikasi supaya dia semakin lancar. Terima kasih ya Allah untuk penyertaan-Mu. Berkati kedua orang tuanya, berkati saudaranya Tuhan yang menjaga mereka dan merawat mereka Tuhan, supaya Engkau berikan senantiasa kekuatan dan juga hati yang senantiasa sabar untuk boleh menjaga dan mendidik adik kami ini Tuhan. Bapa di surga, kami juga berdoa untuk jemaat Tuhan yang belum mendapatkan pekerjaan, belum mendapatkan teman hidup, dan juga yang merindukan kehadiran seorang anak dalam rumah tangga mereka. Ya Allah, kami serahkan mereka dalam tangan-Mu Tuhan. Biarlah Engkau yang menentukan apa yang terbaik, dan kami percaya rencana Tuhan jauh lebih baik daripada rencana kami manusia Tuhan. Biarlah Tuhan pada saatnya nanti kami akan bersuka cita atas ketetapan yang Tuhan berikan bagi kami. Terima kasih Tuhan. Kami juga berdoa secara khusus untuk keluarga yang berduka cita Tuhan pada hari ini, terutama untuk keluarga Nyonya Tampu Bolon Boru Samosir yang kehilangan putranya Tuhan Gandhi Tampu Bolon, yang Kau telah panggil Tuhan ke sisi-Mu ya Allah. Biar Tuhan Engkau yang memberikan penghiburan juga kekuatan kepada keluarga yang ditinggalkan, dan rencana ibadah nanti siang pukul 14 Engkau juga Tuhan yang menolong kami supaya semuanya boleh berjalan dengan baik, dan rencana-rencana berikutnya Tuhan kami juga berserah sepenuhnya dalam tangan Tuhan. Biarlah Tuhan yang menunjukkan kuasa-Mu sehingga kami boleh mengerti bahwa rancangan Tuhan adalah rancangan yang terbaik bagi kami. Bapa di surga, kami juga berdoa untuk tempat ibadah di HKBP Persiapan Lembang dan Sumedang. Tuhan, Kau yang melihat kerinduan kami untuk mendirikan tempat ibadah itu ya Allah. Biarlah Tuhan semuanya kami serahkan dalam tangan-Mu. Engkau yang berkati majelis di HKBP Sumedang dan Lembang, dan juga para jemaat untuk bersatu hati, untuk boleh bersama-sama mendirikan ibadah di sana. Dan juga Tuhan untuk pemerintahan di tempat itu dan para masyarakat di sekitarnya Tuhan, biarlah mereka juga boleh memberikan izin untuk berdirinya rumah Tuhan di tempat itu. Terima kasih Bapa di surga, kami serahkan sepenuhnya pergumulan hidup kami dalam tangan-Mu, karena kami percaya rancangan Tuhan lebih indah daripada yang kami pikirkan, dan Tuhan yang memberikan kelegaan bagi kami
Orang-orang yang berduka Engkau hiburkan Tuhan, yang letih lesu Engkau kuatkan kembali. Terima kasih Bapa di surga, inilah doa dan permohonan kami yang kami alaskan hanya dalam nama Tuhan kami, Yesus Kristus Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin. Songgap Tuhami nadi Solomon, oton dini debataki, uhir batikmu turo hakinan, oton dini debataki, perisiho udi hororobi, molohoro dahi sartondiki, didihon ma tu awan apibi, oton dini debataki. Suruton di paluahon awon, paluama, o debata, bereng dagi kuton di kudison, paluama, o debata, dauma pangambat di suarabi, hisap ni daging sandok diriki, nama ngarsahi tokto tondimi, paluama, o debata. Damini debata na sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata, pasahat tami matuhita, tabi di minggu tasadarion ima selamat hari Pentakosta madihita. Hatani debata turupuk jamita di minggu tasadarion, di minggu parjolo, di pesta Pentakosta, tersurat di Rom, suratnya Apostol Paulus tuhala Rom bidu walu ayat walu sahak rodi ayat 10 sada. Songonoma didok disi. Alai daktar halomohod debata akka parroha daging. Alai anggo hamu dangbe di bagasat dagingi, di bagasat toddido. Molo tungtutu toddini debata maringanan di bagasak kamu. Alai molo soto dini Kristus di jolma dan Kristus napuna ibana. Alai molo Kristus di bagasak kamu manguludo toddi alani hati goran. Nang pe mate pamatang alani dosai. Alai molo maringanan di bagasak kamu toddi ni nama nungguli Yesus sian namate sadok panguluon ni ibana naung manungguli Kristus Yesus sima nang pamatang muna namate hinorhon ni toddi na mangingani hamu ido sahatna. Hurian itu hatta parlas ni roha duhita sonari ala masuk mahita tu pesta hasa saur ni toddi parbadia toddi ni tu hatta suang-suang natabo to hamak kadungan tung masay balgado lapatan doho pakrohon ni hasa saur ni toddi parbadia toddi parbadia ido ima hadirion ni tu hatta di bagasan ngulutta toddi ido maningani hita mangaramoti dohot marguguhyok kita ganupari mangulahon lo menirohani debata. Jadi hamba kadungan
Tang bui do honotta naso diingani toddi parbadiai hita. Alai hita do jot manulak hasa saur ni toddi parbadiai. Alanima marhite pestata sadarion dipaingot jale dipodai mahita asalam takas panadautta doho pangatusyota di pangulau ni toddi parbadiai di ngulu ni halak na porsia di ngulutta ikon haporsiatta do hamak kadungan pangulau ni toddi parbadiai udok nakit tung masai arga tung masai balga di ngulutta. Alani jamitatta sadari manugi hok kita songo guarni topik minggu sadarion asa mangulu di bagasan toddini dewata supaya kita hidup di dalam roh Tuhan. Kalau bukan roh Tuhan tinggal di dalam kita, tak kubo manangahan na masa di bagasan ni. Hama kadonga saha porsiaon hudok nakitung masebalgado lapata doho pakurhon ni hasasaur di tod di parbadia. Di hahu use ni tod di parbadia di ngolu ni akana porsia. Songon guarni minggu manang topik di minggu sadarion manugi kita mangulu di bagasan tod di nirwata. Alani hama kadongan naing botot ta akadia ma pangulau ni tod di parbadiai. Apakah peranan dari roh Tuhan itu di dalam kehidupan kita? Hatani debata tung takas do papatar hot tu hita. Hubuak manang piga sian trupuk jamitai akadia ma pangulau ni tod di parbadiai di bagasang nguluta. Na parjolo ima mangalehon ngolu naik baru, membuka lembaran hidup baru. Todi parbadiai do mengurupi hita, mangalo parrohaun naso hinalomohon ni debata. Ima akka parrohau daging, songon natar surat di ayat uharwi. Todi parbadiai do margugui hok kita, menguatkan kita untuk memasuki ngulu naik baru asamian todini debata jala ta parbuehon akka parbueni todi. Haladi hamak kadungan molo tinggal todi parbadiai di bagasa diritap pasti adong perubahan na sangat signifikan di bagasan ngulutta di bagasan ngulu nya kana porsea. Sian jolma na maol porsea tabereng do dia kasih siani adorang so saur do petod di parbadiai taktar jalo nasida hapor suhod doho hamamate doho silang ni tuhatay taktar jalo nasida hamamate ni tuhatay dalan ni debata laho paluakon doho manubus jolma sian hamatean doho mangalihon hanguluas saliling nililing na alai dung ro dung saur tod di parbadiai gabe parhapor seaon na tutuna sida na subube diganggu gugat siapapun gabe jolma parbarani na sida adorang so saur tod di parbadiai parbiar alai dung saur tod di parbadiai gabe halak na maju tujolo maka tidakon Yesus do Tuhan ido si haporsiaan ido na mangalehon ngudu si saliling-liling na molo saur to di parbadiai dangbe dipake dangbe dipangasahon pikiran doho rohana alai nunga mangasahon guguni debata alani rikot do boto tahmak kadungan molo dang mangula molo dak saur betod dini tuhatay didirita molo haruar ditinggal hotod di parbadiai hita pasti akka ulaun hajahaton nama nataulahon akka ulaun nama ralo tulomo ni rohani debatana nama nataulahon contoh siana hatani debata ima Raja Saul ditinggalhon toddi ni debata ibana ahadiulahon
saluhut ulaon na aka ulaon na maralo tulomo ni rohani debata mabain hasusaat tu aka jolma na asing mabuat jolma tu hamaguan alani aka ulaon peranan roh Tuhan di dalam kehidupan kita adalah membuka lembaran baru mangalehon ngudu naik baru. Nabaduahon pangulaon nito di parbadia di bagasang ngulut ta ima manugihok kita dohok mangurupi hita mangulahon lomo ni rohani debata. Tung takasdo di papatar turpuk sadarion nakikudok naso di halo mohod debata akajol mana mangulu di bagasan parroha daging didok di hatani debata alai dang tarhalo mohod debata akaparroha daging pasti doi mangulahon akadusa mangulahon nasolomo ni rohani debata jalari koboto taham kadungan dang dapuk bagian di harajaun di debata akaparroha daging upani harak parroha daging ima uhum dohot hamatean sisa liling ni liling na alani molo mangulu hita di bagasat toddi ni Tuhani urupan ni toddi ido hita togi honon na do hita laho mangulahon akka ulaon naho bartulomo ni rohani debata jala urupan na hita majamot tod dirita majaga hod dirita siarragam ni elaela siarragam ni pangujunan ni portibion tuaka halak na porsea ima dapat duahon manugihon mangurupi hita mangulahon lomo ni rohani debata alai dadahola ni dope napaduluhon ima margugui hok kita dohok mangurupi hita mangadopi nasa ragam ni sitaonon dohok parukilon molo mampu peho mangadopi ragam ni akatantangan dang alani gugumi alai nani urupan ni toddi parbadiai doi alani pakkaporsiauta di debata ama anak doho toddi parbadia pasti dohita mengadopi ragam ni akahasusan sian kekuatan aka ela-ela ni portibion suang songon na didok ni Yesus tu akasisiana hapor suhod do jabar muna salilik kamu mangudu di portibion alai pos marohamuna nunga hutaluho portibion Yohanes 10 ayat 27. Orang yang beriman kepada Tuhan pasti ada tantangan, pasti selalu diusir oleh kekuatan dunia ini. Alai molomia tod dini debata di bagasan ngulutta urupan nama hita parguguan nama hita manang songo dia pe borak ni si taonon, manang songo dia pe borak ni tantangan. Lahu mengadupi, dakolah mengadupi. Tetapi bagaimana kita untuk memenangkan? Ketiga hal inilah peranan dari roh Tuhan itu di dalam kehidupan kita. Memberikan lembaran hidup baru. Yang kedua, menolong kita untuk melakukan kehendak Tuhan. Jalan apa itu luhon? Menguatkan kita menghadapi segala tantangan di dalam kehidupan ini. Alani molo Victor Murado homadili molo rosi taonon ingok ma sukum majolo di bagasan dirim. Ati buhado na di paharwar ho toddi ni debata toddi parbadiai siya bagasan ngulum jala di paluas ho aka toddi ni portibion masuk tu bagasan dirim. Ini jambita sadarion adalah evaluasi buat kita. Roh yang mana tinggal di dalam kehidupan kita. Roh dunia ini atau roh Tuhan. Todi parbadia do manang todi ni hagugon di portibion. Halani hama kadungan ahamana tarida siyang nguduta. Apakah yang nampak dari diri kita? Jika kita ini sudah dipenuhi oleh roh Tuhan, hamanda tarida siyang ngulu ni hakahalak naung sinaoran ni toddi ni debata. Nabarjolo hamba kadongan dia lebih kasih kepada Allah dari segala yang ada di dunia ini. Humolong marohana tu debata sian nasa na di portibio.
melohumolong do roham tuartami berarti takto dini debata maringada di bagasak kita. Melohumolong roham tu ilmu dohok pengetahuan mi ingok ma takto dini debata. Jala molo alani ilmu nani dabok mi dihalupa hoko debata dan diperduli hoko debata berarti nunga toddini portibion na mga rajay di bagasan diri. Maka holongi debata di pataridahon ima adong haradionna maka porsiay adong hauduhon na mangulakon hata ni debata. Mulo toddini debata do mia di bagasan kita adong do haringga sotta laho manakasi hata ni debata. Adong do haringga sotta mangukap hata ni debata gadu pari di bagasan nguluta. Alai molo soto dini debata be lias doro hatta tu hata ni debata. Alani natarida siang ngulu di halak nang sinaoran ni di parbadia ima humolong rohana tu debata doho hatana jala upos rohana tu debata sian nasa na di portibion. Imana tepat na parjolo natarida siang ngulu ni akka naung sinaoran ni dini debata. Napa dua kon natarida siang ngulu ni halak naung sinaoran ni di parbadia ima rade di paingot debata di paingot hata ni debata asa mar parbue kon parbue ni todi ganu minggu do hita majalo poda sian hata ni debata alai di pardalanan ni ngulum na di bagasan na sa minggui parbue ni hado di ulah hukko parbue ni todi do di ulah hukko alanima minggutta sadarion molo naing saur to dini debata ikon sadarat tado jala ikon hangulu honot tado saya ini harus membuahkan buah-buah roh. Ala ini kusadar duhira akahahurangata doho agaliota. Ala ini rikot disaori hata ni debata hita rikot tiap hari song dahudok konakin pabagasota hata ni debata. Marhite-hite nama kanguluhon hata ni debata pasti do hita marparbuehon parbue ni todi ima holong doho las ni roha dame doho labas ni roha habasaron habasaon haporseahon halabohon doho hatomanon hodwa kaparbuin itu inilah yang dihasilkan oleh roh itu yang bekerja di dalam kehidupan kita. Taulah hodo nasiyai itu persoalan. Tari dadui unang majolo sabulan nasal puate natuari parbuen itu di dia ma di ulah hoko. Buah-buah roh manakah yang kamu buahkan dalam kehidupanmu? Manang hosom do, elat do, teal do. Halani natarida siang ngulu ni halak naung sinaoran ni todi ni debata ima rade di paingot hata ni debata laho mar parbuehon parbue ni todi. Na parpudi mau bata muro saur todi ni tuhate di bagasan nguluta. Apakah upah kita jika roh Tuhan itu tetap bernaung dalam kehidupan kita? Takasdo di papatar hata ni debata. Firman Tuhan menyatakan kepada kita bahwa upah yang diterima oleh mereka-mereka yang sudah dipenuhi oleh roh Tuhan gabe napuna di debatai bana jala panean di hanguluan nasaliling nililing na. Hulak ko salinari harak naung sinaoran ni debata upana ima dia menjadi milik Allah dan pewaris kehidupan yang kekal.
Apostel Paulus maddok. Alai modo soto dini Kristusi di jolma. Dan Kristus napunay bana. Alai molo maringana di hamu tod dini na manungguli Yesus yan namate sadok pangudu ni bana ma nang na manungguli Kristusi hamu. Gabe rade parna punaon na di ngudu si salileng nilileng na. Ahman tayo day si hamo kadungan. Molo to dini tu hati hape di bagasak kita. Takasma parna punaon ni debata di kita. Debata na punah kita. Kita gabe anak konna. Kita menjadi anak-anak Tuhan. Tentu songon anak kita menjadi pewaris kehidupan yang kekal. Alani totok komangudu di bagasa todini debata. Gabi apunani debata maho. Jala gabi panea maho dihanguluan nasa lileng ni lileng na. Amen. Martang yang mahita. Maulia temadiho ali Tuhan. Balganay asine roham. Todimi dilehoko mangingani hami. Ise mahamin ya Tuhan. Molo hadiri omi todimi di sauriho di usehoko Tuhami. Asa margugu hami mangalo nasa hagugoon ni portibyon. Naneng mabuan jala naneng mangago hami. Alay ala dinggan ni basam. Ala ni asini roham. Todimi dilehoko Tuhami. Mangarahok kami. Asa marngulunay baru. Asa radi kami. Lahopay huti-hutoko di bagasan nguru nami. Alani Tuhan. Unang salpu ari. Sohutak kasih hami diri nami. Todi dia na masuk tu bagasan nguru nami. Ali todi parbadia. Say urupi mahami. Laho mangihutton mangihutton Tuhani di bagasan sudi gulmi ningolu nami hasadohot hami panean di hanguluan nasa liling nilileng nai mauliate madiho Tuhan hupuji hami magwarmu amen. Marede mahita laos tapasaha ma peliata. Rohakon mengendehon dengan masa dilehon budi awon tirunhu masuruan mengendehon sangapi pujionhu hojahoba partanoba tohaki. Malua doto diku alanga gogohonmi posrohaku boanonmu diring pontus surgoi Jesus ay lului au atitung naliluau na dihop hop hodo au namabangeng ngoluau.
Kanupari au maruta na sohaga raranau dang tarasam dengan masa nabi nain bunda tuau sai tarunjun dorohaku maningalhon holong mi sai sahapi marohaku muluki di homai. Para si roha sai kikiro rohakon mangendehon dengan bahasa nilehon budi awon tirun rumah suruhan mangendehon salapi pujion hu moda obra pananon waktu aki. Nama lua doto dingku ala gogoni postrohaku bawanonmu diriku tu surgoi Jesus haleluya atiku nalilua nadi hop hop hodohau nama baik bangoluau. Ayat tolu. Kanupari au marutang nasohaga raranau dang tarasam dengan bahasa nalinai bunda tuau sadarujun dorohaku maringahon holong mi sai sahapi marohaku moluki di homai. Selesai anon tangyang namarhadu muat tu pelean baru masuk pehita tu acara nomor 10. Ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon nadenggan dohok nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian nani lehom mitu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasya kami pilihanon. Pati buluhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriyam doho di Portibyon. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalamuta dahami godang ni selehol-lehom mitu kami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana Sadarion dinaung tahalacon hasa saur ni tod di Parbadia. Dipaingok do hita asata kasta boto pabua
doho do nakita di songgopi toddi ni debatana badiai. Mian mahita di bagasan toddi ni debatana badiai, asa taboto mamarangehon na baru marhite na mangulahon hobbar tu parbue ni toddi ima. Holong dohot las miroha. Kami lumang las miroha. Kawasan, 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 alam bohong dohot atoman. Lam hisarma hapor siota ai ido dipangido debata sian akan naung majalo tod di parbadia na pai baruhoni. Lam margogo mangulahon nadinggan tu saluhut halak asa marsangap goar nito hatay marhite-hite pabahenata. Sai papulik rohanami, gabi panguloy di mo. Asasasa, pamangat udang mo. To di parbadia ido napa tauho kita laho mangula nasa ulaw nadinggan. Mulak mahita madapoton ulauta doho inganat tabi di bagasan gogo dohot habisuhon nasiat Tuhani. Tapatulus ma nasa ulaun huhut ingot mahita pasahaton golutta tu debata laos ta suarahom ma suruma toddi. Ale amanami na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmu, say Roma harajawmu, say saut malomo ni roham di Banua Tungaon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Una kami togihot tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame jalo hamuma pasu-pasu siatu hatta. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakot Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana marnidaho. Di dopakot Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaur honma damena tu todim. Amin. Horas madihita sa luhut na.